Nii ja tänane ülevaade tuleb siis Sony Stereo kassettmaki kohta TCN500. Mis selle siis see nii huvitavaks teeb? Töökorras täiesti. Mul on lihtsalt üks ühendusjuhe on veel puudu, nii et testida ma teda veel ei saa. Aga siin on, vaatame siis kõigepealt need nuppud üle ja nii, on siis kaks kasseti porti siin sisuliselt, et ühte kasseti saab kopeerida mõlemad pidi ilma, et peaks vahepeal kasseti välja võtma. Siis on meil Dolby on või off, siis on suunavalik, kas pöörab ümber, laseb kogu aeg ühte pidi või siis kordab kogu aeg. Siis on edasi tagasi kerimine, siis on valik kas ühte pidi või teist pidi ja stop nupp eject. Nagu siin on hakka valesti näha, aga see lugemispea, kui poolt vahetada, siis ta hüppab korraks üles ja keerab ennast hoopis ümber. Ja siis on muidugi kaks ratast veel siin ka. Tavaliselt on siin pool ainult üks. Nii, siis on siin kiire kopeerimine ja CD sünkroniseerimine. Pole seda katsetanud, aga arvatavasti peagi teen. Siis on kopeerimise paus ja siis rekord ikkagi. Nii see on samad vahetusnupud nagu sealgi. Suhteliselt korralik. Natukene kraabitud on, aga suhteliselt hea seisus. Näed, siin on sisuliselt ainult üks juhe. Süsteemi kontroll juhe on siin ainult. Siia läheb siis audio sisse välja ja ka elektrikaabel, nii et sisuliselt kõik on ühes. Ei enda aega eriti otsida toda kaablit. Võibolla isegi oleks kuskilt leidnud, aga ma üritan siin paari päeva jooksul tegedas hankida ja siis proovida seda, kui hästi ta töötab, sest mida ma arvan on see, et mõlema puhul on see, et kas kiirus on liiga suur või liiga väike, et siis jah. Muidu on korras, väga hea on, et see ongi selle Sony kassett maki kohta kõik, et raadiot siin ei ole, ainult kassett makiga on tegemist, nii et see ongi kõik selle TCN500 kohta.